3, 4, sad. Ponovno imamo kipera. Legalna nosivost je oko 1 tone. Sjedalo već imam drugo. Opa, vidi ovo. Sad sam vidio odavdje dim. U Intercarsu imaš dijelove, uspio sam naći, ovo su bili neki čudni zvukovi. Ok, evo, ovo će biti prvi posao što se tiče kamiončića. Može, tovarim ga ja sada. Pokušat ćemo 2 kubika i da vidimo kako se ponašaju gibnjevi i tako dalje. Ovdje već se približno, blatobran, ovaj može ići gore, ajde da vidimo drugu stranu. Prvo, kipanje. Što više cilindara izlazi, to mu je teže za kipati. Kad dignem sada još malo, moći će, ali samo me zanimalo šta je sa stranicom. Odlično, sve je iscurilo, a mi imamo još jedan cilindar može otići gore. O komšo, snimam ja! Dobar dan! Možda odmah primjećuješ iza mene, novost je kamiončić. Tako da možeš očekivati nove epizode. Upravo sam ovo danas radio, mijenjao ovu zatvarač stranice. Iveco Daily 2.8 motor, kiper na B kategoriju. 480 000 na satu. Ima dobrih stvari, ima loših stvari. Od dobrih je definitivno da je sanduk konstrukcija od inoksa i aluminijske stranice. To je dobro zbog male težine, to je loše zato što su krhke, nije za nekakve betone. Kod B kategorije uvijek je problem nosivost, naravno. Ovaj je bio C kategorija što je super, ima 7 gibnjeva i tako dalje. To je odličan trik, odličan rezultat. Posebno je dobra zato ako je ispružiš, eto tako, na nekih 1,5 do 2, one neravnine preko što bi gusjenice ti podigle ili spustile dasku, zbog te dužine stroj ti ostane ravan. Meni to tehnika fantastična. I naravno daska u grubo skida, evo kao vidiš ovo ja, što sada skidam, a planirka bi ovo peglala, tako da jednim potezom puno napraviš. Dovezao sam već nešto zemlje ovdje, ali sada imam svoj kamiončić. Nakon dugo vremena imao sam tam 80 tamić, bio je dobar, ali opasnost na cesti. Ova ima diskove, ima servo volan, naravno noviji je, ima bolji motor, 6 brzina mjenjač, sve su to odlične prednosti, ali tamić je robustan, pouzdan, koliko natovariš u njega on to sve može odvesti, ali ima ogromne minuse, a to je upravo kočnice i volan je pretežak i tako dalje. Neka bagerko malo odmori, idemo mi sada u kamion. Ovdje sam promijenio ovo srijevo vode, ne znam da li ćeš vidjeti, evo samo što nije puklo, jako se je napirilo. U Intercarsu imaš dijelove, uspio sam naći original ovo crijevo i čak onaj zatvarač. To je crijevo od hladnjaka do motora. Tu mi još sad nedostaje antifriza, evo nisam sve vratio. Namjerno s razlogom jer želim da mi se upali ova kontrolna lampica, da nedostaje tekućine, pa da provjerim da li je to ispravno. Sad ćeš vidjeti kako radi kipa, kako radi kamion. Sjedalo već imam drugo, ovo je jedan od najlošijih dijelova na kamiončiću. Ovo ćemo isto urediti, ne znam zašto je to tako priješnji gazda držao. Ovdje sam odmah stavio svoj voltmetar, tako da ga pratim, stanje. To možemo smanjiti. Odličan je za vozit, sviđa mi se. Da, nijedna lampica ne svijetli, a nedostaje nam tekućine u hladnjaku. Ok, evo, ovo će biti prvi posao što se tiče kamiončića. Baš dobro. Evo ga mobitel. Telefon nas je malo prekinio. Definitivno je na kamiončiću dobro kvačilo, dobar mjenjač, dobre košnice, ručna hvata. Šta sam htio reći, definitivno ništa ne svijetli, a namjerno nedostaje tekućine sada
u rashladnoj posudi. A ja, ovo su mi prve vožnje, evo da vidim, to, dobar je ovaj mali retrovizor. To, sad ću se ja ovdje naparkirati. To. Pa ću ti pokazati malo kako kipa radi. Ajmo. Može. Radi baš dobro, ali ti njihovi motori 2.8, a pogotovo 3.0 su poznati da su dobri. Kipa radi ovako, da možeš vidjeti odmah pad napona. Zato i imamo ovaj uređaj 14, 2, 3, to je normalno i kada stisnemo, evo vidiš koliko je to veliki pad napona. Ovo ti sad samo pokazujem kako kipa izgleda i kako to radi, ali biti će posebna epizoda za kamiončić, šta valja, šta ne valja i tako dalje. Ovdje je super što je inox konstrukcija. I sada krećemo na prvi utovar. Evo viš, čim sam išao nazad, odmah sam malo daskom ravnao. Super, to je to. Ovdje je bila ona najveća rupa, već sam ti spomenuo. Tako da ćemo tu gazit, kružit, vozit i nadam se lijepo da će sjesti i da će onda imati ravnu površinu. Evo ovako nekako. Super je nizak. Zemlju ću sada uzimati. Šta sam ti htio reći, da visina ovoga poda je, ako se dobro sjećam, 1,10 m, a visina stranica je 1,40 m. Tako da to je jedan dobar niski kamiončić, lako za utovar, ali mene najviše zanima kako će on kipati, obzirom da je električna kipa i koliko će sjesti sad kada ja natovarim, to me baš zanima. Da, počeo sam pričati, obzirom da je električna kipa, treba je poštediti, treba više tovariti na zadnji kraj, naravno, tako da može istovariti. Čudi me da prijašnji gazda je prestao voditi brigu oko njega, pa je, evo, čak ovu sad što sam ja odmah promijenio je godinama nije popravio to, a to je dovelo do toga da je stranica stradala jer je bila zakačena samo na jednu stranu, naravno. Može, tovarim ga ja sada, pokušat ćemo 2 kubika i da vidimo kako se ponašaju gibnjevi i tako dalje. Sve me zanima, naravno. Napredujemo. Ovo je super. To. Idemo još. Odlično! Mislim, nemamo sada problem, ali bit će prvo kipanje. Kamiončić je bio od pilane, što znači da je prijašnji gazda vozio drva s njime. Pitao sam ga koliko može voziti, koliko može, i vidio sam, pokazao mi je, bila je tamo dobra prilika da je vozio i istovario pun kamion drvenih otpadaka, bio je pršikom napunjen i skroz tamo do naprijed i uspio je naravno to vozit, za to se i ne brinem, i iskipati, to me više zanimalo kako je išlo kipanje, ali uspio je, da. Htio sam vodić malo dasku da ne prebacim. Može, ajmo, tovarimo. Ok, još ću ja tovariti, ali za sad samo zanima kako gibnjevi izgledaju. Ajde, idemo vidjeti. Ok, izravnat ću i ovaj branik. Dobro, da vidimo, ima 7 gibnjeva. Sada su se već izravnali sa šasijom. Vidim ovdje već se približno... Aha, blatobran ovaj može ići gore, ajde da vidimo drugu stranu. Pogledaj koliko je ovaj blatobran višlji. Znači ovdje puno više ima prostora, puno više. Probat ćemo kipat. Obavezno sad trebamo upaliti kamion. To, neutral. 12.4, vidiš.
Može, 12, 8, penje se. To! Idemo sada prvo promatranje. Ovo je odlično što ima malo duže ovoga kabla. Tako da mogu se dovući do ovdje i da vidim šta će se događati. Sad je malo loše što smo u kontrapadu, ali sve je to dosta dobro za probu. 3, 4, sad! Ovo su bili neki čudni zvukovi. Definitivno čudni, kao da je ovdje strugalo. Vidiš koliko su suhe te. Dobro, u svakom slučaju može kipati. Ovo ide dobro. Znači ovo mogu istovariti. Ovo je bilo dobro. Uspije podići, svijeća je dobra, ali volio bi ja još tu natovariti jer ovo kubik i po možda tu ima. Idemo spustiti kipu dolje i nastavljam sa utovarom. Još ću malo, a kasnije kada budem ga bolje upoznao šta može, šta ne može, bit će sve jasno. Dobro, vidim da definitivno možemo na zadnji kraj. Tu. To je problem B kategorije. Relativno mala nosivost. Službena, legalna nosivost je oko 1 tone, oko 1000 kila, a stvarna najčešće oko 2 kubika. Kubik zemlje je težak, suhe recimo je tonu 200, mislim da je tako. Evo, namjerno trpam više na zadnji kraj, ali možda je sad ovo približno 2 kubika, ajde pokušat ću, ne želim odmah na prvome testiranju si napraviti nekakvu štetu, to bi bilo baš loše, ali taman da ovo pokupim. Da, ja mislim da mi je ovo dosta sada za prvi utovar. Zanima me i kako će voziti kamiončić. Evo, posložio sam to nekako. Sad ću ja ovdje samo ovo maknuti, da imam prostora sa kamiončićem da napravim jedan krug. Evo, može. Ovdje ću samo bager staviti da mi ne smeta. Ok, ovo je u redu. Idemo odmah u kamionko. Bager radi kao zmaj. Da ga sad vidimo. Vidiš, gibnjevi su ravni. I ne bi ja sad tu više puno trebao tovariti. Jer to je to. Sanduk je dugačak, velik je. Ovdje sam već skoro dodirnio blatobran. Ajmo vidjeti kako se on ponaša u vožnji. Može. U prvoj brzini ne bi trebalo biti nikakvih problema. A, malo sam upao, dobro. Odlično, nema problema. Prva brzina mu je spora i jaka. Dobro, ovo ide super. Tu ću ja napraviti jedan krug, a iskipat ćemo ovdje. Zavozit je dobar, bez problema, evo dajemo gasa i to ide. Prva brzina, fantastična. A da, malo škripi plastika volana, to ću urediti čim dođe na red. Znači, što se tiče vožnje, bez problema. Sad ću se okrenuti naopako, da nemam kontrapad i najviše ovdje mi je rupa, evo vidi se. I vidjet ćemo kako će ići kipanje. Prvo kipanje. Zavozit je odličan. Morat ću gume prekontrolirati. Odlično, napravio sam šta sam htio. To ajmo u rikverc. Idemo.
Ovo je dobro, ovo je dobro. Džungla je nestala. Evo, mislim da je za prvo kipanje ovdje odlično. Sad ćemo vidjeti šta se događa. Otvoriti stranice i neka kipa krene. Ovo nisam završio, nisam stigao. Dobro, najbolje da ja to zatvorim i da vidimo šta se događa. Aha, odlično, krećemo. Prvo kipanje. Ajde, Iveco Daily. Pogledaj pad napona, 14.2, vidiš, 11.6. Ok, može, ide. Znači kipa radi, električna, ovo je za sada dobar znak. Morat ću tamo paziti šta se događa sa stranicom da je ne zdrobim. To, ja sam se malo odmaknio, ako nešto krene po zlu. Što više cilindara izlazi, to mu je teže za kipati. Ok, morao sam stati da vidim šta se događa sa stranicom, to me najviše zanima. Aha, ok, vidiš kolika masa zemlje je ostala tamo zalijepljena. Kad dignem sada još malo, moći će, ali samo me zanimalo šta je sa stranicom. Valjalo bi možda mrvicu kreniti naprijed ili probat podići još malo gore. Idemo probati to. Ajmo Iveco. To, odlično. Evo ga, sad smo uspjeli. Izravnali su se gibnjevi. A mi imamo još jedan cilindar za ispucati. Svijeća je suha. Da vidimo jel nam je sve iscurilo. Skoro je. Sad krenem naprijed. I onda ćemo procijeniti koliko mi tu imamo materijala. Preživio je. Kipa je dobra. Svijeća je dobra. Ovdje sam već nešto popravljao. Ovi kablovi su se jako grijali u startu, a to je bilo zato što je imao loš spoj. To smo riješili. Idemo naprijed. Vjerujem da je ovo bilo uspješno i idemo po drugu turu zemlje. Što sam povukao ručnu. Evo ga. Ručna, odlična. To je dobro. Vidi, još uvijek ne svijetli sijalica da mu nedostaje tekućine. To je loše. Sad se podigao u zrak. Da, sve je iscurilo. To je dobro. To je bilo odlično. Po procjeni moglo bi biti oko 2 kubika ovdje materijala. Kubik i po 100% do 2. Evo, da budemo realni. Idemo kod bagerka, idemo po još malo zemlje i onda ću ovo tu sve raširiti. Nastavljamo drugi test, druga tura. Sada sam brojao kašike, 10 sam utovario. Ovo je 11. Znači, ovako, znam kada punim mali damper, 3 korpe stanu i on bude pun. 3 korpe su pola kubika, 6 korpi je 1 kubik, a onda znači prema tome 12 korpi su 2 kubika. Evo ga, ovo je sada 12. Natovario sam ja i 13 jer neke su bile ne baš sasvim pune. Tako, po meni sada ovdje ima 2 kubika, evo brojao sam korpe, ali možemo mi to iskubicirati, znači stranice su 3,6 puta 2,1 puta 0,4 i čini mi se da to ispadne 3. Trebalo bi to sada kalkulatorom. Evo, ovo sada potvrđujem ovih 12 korpi. To sad ćemo vidjeti kako izgleda. Ne želim više tovariti ovaj test. Ovo mi je dosta.
pa da vidim kako sada blatobran izgleda. Evo, dirnio sam malo samo stranicu, na ove aluminijske baš treba pripaziti, dobro. Ali ajde, evo, moram ja još ovo potovariti, tako da sigurno natovarim 2 kubika. Evo, može ovo, može i ovo. Bagerko tovari ko lud, a ovaj Iveco ipak... Može, sad ćemo vidjeti, evo sad ćemo vidjeti. Dosta je. Ne bi trebalo više. Evo, ne želim si pokidat odmah kamion. Moram ja i ovaj komad još. Da vidimo. Evo još ovaj komad, sve sam fino pokupio. To je to. Ajde da vidimo samo kako sada kamionko izgleda. Gasimo, Bagerko napreduje 4058 sati. Vikendica također, projekt Vikendica također napreduje 30. dan. Ok, ajde da ga sada vidimo. Da, gibljevi su ravni, idemo na drugu stranu. Ovdje kao da se podigao, zapravo se tamo spustio. Pa, ako je sanduk 3 kubika, to bi značilo da je savršeno poravnato. Onda ovdje imamo 2 kubika, jer jedan nam nedostaje. Ajmo vidjeti kako će sada biti vožnja i kako će sada biti kipanje. I da vidimo da li će se sijalica pojaviti od vode. Ne, toga nema definitivno. Znači moram taj senzor provjeriti. Apsolutno. Ok, prvi test vožnje. Odlično. Znači za vožnju uopće nemamo problema. Tako bi bilo i sa kočnicama. Dakle, nije ovo kao tamić. Može, ovdje ćemo drugu turu. Pa ćemo baš vidjeti sada njihovu razliku. Ma super, za vozit prva liga. Prva brzina mu je jaka, spora. Kad je prazan, slobodno krećeš iz druge. Evo, ovdje mi je dosta. Može, idemo idemo otvoriti stranice i iskipat ćemo i ovu hrpu i vidjeti koliko, krivu sam, i vidjeti koliko sam onda. Ajmo vidjeti sad kako će ići kipanje, pa ćemo procijeniti hrpa ova. Može. Krećemo, da, u međuvremenu sam podmazao ove sa mašću. Zadnje još kugle trebam podmazati. Dobro, vidiš, sada nije bilo onih zastoja jer su kugle podmazane, a sanduk mu se nakosio, naredio. Može, u svakom slučaju mi kipamo ovo ide. Čuje se, osjeti se opterećenje hidraulike, ali uspijevamo! Može, sada već znam da mogu nastaviti. Sad ide teže. Sad ide najteže, da. I sad je uspio. Ok, opa, vidi ovo. Sad sam vidio odavdje dim. I ovdje se nešto grijalo. Moram vidjeti šta. Motor nije. Ne znam šta, ali morati ću dokučiti šta se sada grijalo. Ok, vidjeti ću. Bilo je dosta je teško bilo za istovariti. Može, sve će izaći, samo trebam krenuti naprijed pa ćemo vidjeti kolika je ova hrpa u odnosu na ovu. Ali test je uspio. Idemo naprijed.
malo sam trgnio, to je to. Da ga vidimo. Odlično, sve je iscurilo, a mi imamo još jedan cilindar može otići gore, što je super. Može baš dosta kipati. Ova je malo veća, naravno očekivano, ali test je uspio. Zaključak svega je može iskipati to, dosta mu je teško i treba izbjegavati toliki teret. Ako ti se svidjelo šta si vidio, možeš ostaviti neki komentar, možeš mi ostaviti onaj like. To je sve u ovoj epizodi. Vidimo se u novim epizodama. Hvala ti na gledanju i doviđenja!